neli pini dak neli hem along puthot pherangke amei kachepathu abang lalo. Kedap adap pen nelitum alanglitum aphan chingvai nang pu, laso kachingvai nang pu kacheparai ateng ke nelitum aphan Hamphang asong atum, Inglongkiri Pranamunsin amei ahin pen chenglok, UPKA pen chenglok, LYDC, lapen YAAC, SYDC, AJD, KAYA, lapen ke KYDA, lapen anparta Longri Asar, Rong Asar, Ru Asar, Don Mekar, Bokhong Asar, Mekar Asar, Riso Asar pen chenglok ongdung ladak bangso neli chor along neli hem asor lamki kipu aputhak pini nang ingsai pidun iklo. Si dak nelitum chingvai chingsai et pen, alam nin et pen nat nat komatsi kechokche ma rat pen, arnam pharo pen alangliphan arjulo, neli chor aphanta arjulo. Lasi nelitum ke ahok akangsai si long nangji pusi nelitum adir dingklui pen, niphai 16 arni pen sitame nelitum hanglo. Si alanglitum pini dak an ke hala kacholang ramdet abangphu Borsing Ingti Kathar sitame dak an vanglo, vang pen nelitum aphan karju, nelitum karju ateng pen alangli sitame nangchikobirdetlo. So nangchikobirlo, pen kechokche kelele ke mui rakai ke madu akai along ta accident det pu ahormu memen ke chikudet kedetlo apotsi labang kechokche detlo puta alangli chipulo, lapen kadokave athengno tame alangli diya chohanglo, alangli lamchak chipilo, mo non aphi mo non sitame lason kechoklem kedetji aphan si alangli tame rat athengno lamchak chipilo, lapen nelitum salajong nelitum tame kedamtang alam puvoiphit sitame ning ahonduk ke dolo tema. Sita non abang ke Karbi aron atang pen kethenei, nelitum Karbi ajutang barim, buti buso pen ajang, nelitum pini nelitum aphan Huni Kanti ne champi, nangchampilo, buti ajang padam-etlo Bokhong Asar pen, lasi lamchar abang nelitum pini rat athengno pho phurun pen pai phurun, kethe keding Karbi Anglong kedo prong, atok ano kedo-an a-Karbi aphanta, nelitum press media along Karbi hiyan yan kachepatherakji aphan le nelitum lason keklem nong kejo ponthap kali, ahokpet si nelitum laso alam ti kepho apotsi nelitum rat athengno anta van nangkoklo. Lasi nelitum aphan lahai alam pen kapinthi tap, kapinchong tap pu idin ibo dunde pinji aphan si neli rat athengno ta thanlo. Lasi non abang nelitum kevangjilang arni, nelitum kevangjilang arni abang ke alanglitum Borsing Ingti Kathar atum pen sitame ning kachesoji alam abang avelo, the ama abang ni aro teda alangliphan klem pon longlo, buti arjang padam longlo, lasi ning ingsamlo. Alangli jongsi katbom pusonte ning samsedetji pulo, mate chikobir bedet pusonte lata ning samse pulo, ta non ke aduk dokok abang si pina kaposi alangli chesukarlo lapen tokjir alo sitame nelitum dak arnam pharo athengno si nelitum longlang tokjir alo ta chesok lo. Lasi kaprek neli ningje-o athai avelo, lasi kachinghon Karbi Anglong arat atok ano kedo kethe keding lapen la press media, KAT News pen chenglok, Karbi Longri Abirta, lapen Karbi Daily News, lapen ke Karbi Anglong News, KA News. Alanglitum aphan sitame ning thir-et pen chorolo, athema Karbi arat atum anajir keding pen ahok nahok along si kaike ta dodunlo, si non abang ahokpet alam longlo, pen neli la kadokave hamphang asong pen nangcherap nangchemang, havar tin pen nangchetong nangchepadukdun, ahokpet akangsai kelongji along nangkarjapdun thip aphan sitame neli ning klong pen chorolo, pen nelitum hem along alam ke alam aputhak abang ke pini ansi laso alam ahok alam nelitum kangsai nangsaidun pen lamthe ta longlo, lapen pini pen anpara abang ke rat athengno along laso alam ke alam aputhak abang pavangvelo, pini ansi nelitum chingvai ateng pensi kangsam pon nilo, pini dihin pen lam si kachingchong. Abang ke Karbi aron adang ateng pen putangte nelitum kove pumpo bekon pakpo pen korbong rong asar atum aphan tame lahai si nelitum hang ponlo. Athe Karbi Anglong tang ke bosti buso padam pote bosti pumlo, poisa sikap ko angtak lo, arnam isi lo, lake aron kethenei lo, bong chin enpo, lahelo Karbi la horbong enpo, bong ke itum, akera nuti lo, lahai abang ke itum klem pon long pamelo, lake, tang, akethedung ason abang ke avelo, la akera nuti longlo, lahelo ning kangsamnei abang ke. Ante la alanglitum, alangtum ngedak mana ilitum angno. Ala rat athengno si anam pharo atum dopetlo labang. Di. Anam pharo atum si theklong. KSA pen chenglok, KNCA pen chenglok, Women Justice Forum pen chenglok. Ongdung a-Karbi song keklem atum. Mane netum pensi kerapdun ba netum pensi kerapdun pu kalira. Karbi akhei akesung kakangsir kangchap. Khei amoi arbung karjap atum an abang ke koson ma kopima pu nangkelangdun abang ke akenangsot apot alanglitum aning karang ka, nangkare chereng nodun pensi alanglitum abang ke vang-iklo. Seta nelitum hoi pen abang ke, KSA along seta damde, jok asong along kedamde, KNCA office dam ahok. Sitame nelitum phone pen chelolo, aphi ba jok pen itum rong aron pen klem lang pulo, rong aron pen itum chingvai lang pulo, phone pen chenailo. Te alanglitum non kevang la song throksi, song throksi atum nangkahumri nung thek apor abang ke neli alangliphan kurvang chu pajir-iklo athema, alanglitum parju damde pen ta laso akesung keboi along nangkarjap dun thek.